hoóidde bisar goijjé, Ruáinggare zendilla rep goijjé, zendilla zulum goijjé, zendilla haçamara goijjé, héndilla hár kafer ókkol sóke sai, bol baijjaille, hát baijjaille, tali baijjaille, aziya hítarar fíçor uore íba soler. Allah fare ki no fare? Becók fare Allaye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. CRPH 2021 gurufór báiyain, ze honó báiye guruf kúllo, hás gorí koumolla kúllo, koumor right óibolla kúllo, beci cúkuriya. Ar sóñço sáñço pablik ókkol, thaimor uore onorar hotá fúniyóre kessú hotá hoitó mone hoó, ei hísafe gola giyé. Allah taala onorare beggúnore jazaye háir douk, báfibar toufik douk. Ekkán hotá báiyor kilip sibi dóri, ekkán sóitai báiyor kilip sibi dóri ekkán hotá hoó za. Hás gorí tuñí ona ar zonor kilip sibi dóijjo de, endilla mazé de asé, íbar hotáttun kessú hotá neeli aiccé. Añí e hotágan hoitó sai, ze zobinot mazé nuna zagat zodi onora zodi hala fañs maroiyó, nun fañs maroiyó, sorkari asóli fañs maroiyó, nuna zaga ziyán hossó zaga asé, yíanor mazé dán tiya goraité beci musibot. Onorattú buzá foribó. Ailla sá car mesal di hoidde, héndilla zindigir mesal dile ziba Allar mazé ze maiyafuare nar no de fua loibolla, hé maiyafuattu fua óibolla zodi one kucíc goró, honodin kamiyabir torof zai no faribá, íbattú fuain no óibo de, héddur Allar mazé gorí diyé. Hotá mesal, mesal tu mesal, hotá yián hoitó saidde, ARSA ze jomat, ARSA hoó de íbattin, endilla mani de asé, ze zinícottún ze faida no óibo, hé zinícor dorkari no goré. Ze tarattú ze ziníc no óibo, hé ziníc hítarattún loibolla kucíc no goré. Hás gorí Thúngkine ze interview mazé hotá hoiyé, Thúngkin hoó de íba honnúa onora forisoto fo no hoó zani. Thúngkin hoó de íbaye de asé, zettór mazé, mani urusul manúic ókkol neeli aizar gorí ottór mazé manúic ókkol zeto Bangladecór rifuzi tal tal ói giyé goi, Bangladecór mazé rifuzi táibolla zair buli hoiyóre Thúngkin tará de asé neila, añára Arkanor zobinor mazé endilla gom ói za goríyore, ziba de asé jihadi tonzim asé, íbar loiyóre añára connection goríyum hoiyóre, kessú hóbor ókkol de asé, ziba Cobbir báiye yó zana asé. Cobbir bái gurufot asé moulana. Te baharhal e Thúngkin íba, ze Thúngkin zaiyóre, Bangladecót zaiyóre, tará uggúa 50 zoinna boitók goríyore, ki program goijjíl de Rohingya ókkole, hás gorí barkule no neela hísafe. E sóñço sáñço hotá hín de asé, koumor, ziíne koumore nuksan gorí no faribó, híinor hotá rikká thanathaní gorá forer hoiyóre de asé, nizam mari accíl. Te baharhal, tará za gorón asé goijjé, gorí baade yó Malaysiar zobinot zaiyóre, ze party ókkol Arkanor zobinor mazé Arkanor right olla buli mehénnot gorér, mehénnot gorát asé, ehóno mehénnot gorát asé, kuna bo kunattú mehénnot gorér de endilla onora forman ókkol asé. Forman no nize saibar héndilla torika, zodi tamanna táke de héndilla, mani de asé, takotdar manúic, rijjal óiye de óito gile ta saiyó fare de héndilla mouka asé. Te héndilla mehénnot gorédde jomaat uggúa ehón házer asé de ze jomaat, hé jomaatore NGO ókkol loi miliyóre héndilla de asé, tará botara oinno gair koum loi miliyóre terrorist banaibolla de asé, tarar program solil de onora kessú zano yó social media mazé, zano de bái en beci táit fare. Hé Thúngkin íba. Ehóno Thúngkin zibáye naki sóiyi hotá hoór fán lager, sóiyi hotár uore aiyér fán lager. Thúngkin íbaye ehóno sailé lidar hoó de íbattún endilla interview loiyóre koumore ettefak goré de no. Lidar hoó de íba interview loi koumore ettefak goré de no. Onora zin jomaat ókkol asé buli hoór jutor mazé ARSU, baade Islami Mas, zinor nam dóri aiyór, ín jutot tákile, ín zodi filor endilla hamor uore tákile, ziba Thúngkin hoó, ziba koumor lidar buli hoó, Thúngkin buli no, ze honó uggúa lidare, lidari goittó mone hoó de óito gile, muaida direction manúic ín loi connection ówa foribó. Ó ARSUr lidar honnúa, tuaiyóre dóri, ehón añárattún ham ín gorá forer, ó báiyain, endilla goillé ar ham ín no bonibó, añára beci nuksan gorí félaiyi, añára golti goijjí, Añára koumoré dase zeto balai aní di faijjum, fán lagil de hín añárattú noiyó, ehón hálot endilla goille gom ór. Endilla Islami mas asé buli hoór zutot tuáñra. Islami masor mazé hozon asé, zedin asé, hítarar loi moóida hotá yián bana foribó. Zibá koronor mazé ehón filot asé, filor íbar loiyóre mustokil bábe tuñí añárar loiyóre, añára edún barkultu así, tuáñra zedin asó asó, añára ettefakor sáte moidanot añárattú ham gorá forer. Tuáñra añára ek ga, ek. Ar tuáñra yó raij sódde, añára yó raij saidde. Tuáñra yó Rohingya, añára yó Rohingya. Hon bafor fua no mile diba, Abu Ammaror bafe, Abu Ammaror bafe yián Arkan gura kini no loto, honikare loiye buli no hoto. Harottor mazé Abu Ammare, aiyó báiyain, murubbi bono bái, aiyó báiyain, moidanot filot aiyó, aiyó báiyain, moidani ham goró bái, barkule gal no maijjó, barkule galor zoriya hók no aiyé, koumor rait no aiyé. Hoiyé ki no hoó re báiyain? Hoiyé ki no hoó? Ehóno to hoór, buzurgé de to hoiyé, mumikká aibó de thaimot to hoót asé. Kiyólla añárattú zibá jomaat ARSA buli hoór, añára sóke dekí de fabili ókkole, jomaat íbaye bafor dinna dec buli hoó yíanoré, yián añár bafor en hoi no hoóto. Yián Rohingya thiyar bafor mulluk, Rohingya thiyar zendilla baf, añáro endilla baf, yiánor mazé añárattú zan di dec yián azad gorá foribó en hoódde. Onora ekkán no, onora nizoré nize bafo, onora lidar ókkol, onora dase fikir gorí ókkol, koumolla bafoi ókkol, héndilla dase, zeto mazé Rohingyare mariyóre fara tara fura di di fuzi banaiyóre, beci zulum askar goríyóre manúic zeto beggín refuji banai félaiye de tot, Bortaniya raza zeto mazé, ya ziba Bortaniya raza boinne híba zaiyóre engori sarkel tullile tot, añárar rait aái zaiboi, añárare dase Bortaniya ye hátot loiye, añára endilla faiyum, endilla óibo, endilla óibo. Hoilam né? Beggíne hoilam. Ó báiyain, uitar hátot asé, zar hátot mazé añára beggínor foran kobza, foranor zimmadari asé. Maribó de zinda goríbo, maribó de hábaibo. Híbattún asé de pawar yián. Añára íbare cúri di Bortaniyar uore nozor dilam. Bortaniya diye né gol, Amerikar uore nozor dilam, Amerikar mazé Washingtonot endilla hoiye, folanat endilla hoiye, iín beggín dalal, dalal ókkol asé, iín beggínor dolil ókkol asé, ziín niki añárar Rohingya koumor lidar dalal ókkol ziín asé, iínor galottú beggín hoiye de asé, forman ókkol asé. Naki no, misá hotá hoir. Iíne beggíne ki hoiye, añára Argentinat bisar di, añára ICC bisar di, ICJ mazé bisar di, endilla dase, añára dase Washington DC mazé endilla goijjí, añí endilla goijjí, añára bicí bicí ham ókkol gorír, hoiye ki no hoó, beggíne kerar gorí aiyó. Toi lasottún sára duniyair kafer ókkol ek bunda boniyóre, Rohingyar raitolla hono kafer ókkole nizor arang diyóre Rohingyar rait loi dedde asé né? Nai. Diye né? No de, nai. No óibo yó. Rohingya baade Allar mazé gorí ki deháiye ki no dehá, ziba Malekil Mulk asé, híbaye ki gorí deháiye ki no dehá, onora só. Arkanor zobinor mazé ze military Miya Online or dhai asé, ziba military asé, military hókumot ehón bona, ehón gorér. NLD loi milaiyóre junusait goijjíl de ottór mazé ziba General Ataullah, ziba ARSAr gonsong asé, Rohingya koumor lidar asé, íbar zubanottú ki hoiye, añára terrorist no, añára terrorist no, terrorist Miya Online, terrorist de asé Bormar military, hoil ki no hoó? Aziya Rohingya koumor hotá bad diye kinare eriyóre, zedikin Bormar bútore nationality ola koum ókkol asé, bacinda koum ókkol asé, beggínor galottú ki awaz nela bái Allaye? Military hoó de íba terrorist, añárare genocide gorér, añárare zulum gorér, añárare marer, dórer, hárer. Allar woli ókkole hoó de hotá rod no za. Onorálla munafek boinne, onorálla ziínolla ducmon boinne, iínolla de asé ducmon boinne, ziínolla tabbe boinne, jasus boinne, ARSA hoó de íba zendilla boinne, boinne ri, onorár nozdikot zendilla óibo. Híbaye ziín hoiye híin óiye ki no? E Rohingya mozulum ókkol, maa boinain ókkol rek goijjé de aziya oliya ókkolore, buraburi oliya ókkolore mari félaiye de, oinot furai diye de. Iínolla Allah Hakumul Hakimin hoó de íbaye de asé bisar goijjé ki no goré? Añí hoóidde bisar goijjé. Ruáingare zendilla rep goijjé, zendilla zulum goijjé, zendilla haramara goijjé, héndilla hár kafer ókkol sóke sai, bol baijjaille, hát baijjaille, tali baijjaille, aijja hítarar fíthor uore íba soler. Allah fare ki no fare? Becók fare Allaye. Te iyaye hoidde, ARSA fuere dase monora, ziba ukilati goríbolla, ziba murubbiyana goríbolla, zinore lidar buli hoi, zinor hase dase, bas ókkolor hase dase, tuáñra fuain tuwor. Inottu fuain lon no faiba, fuain óiti Allar mazé manúic ibar ferot fua diye de óito gile, manúic inor ferot zodi fuain diye de óito gile, bas no banai, mani dase, abas wala boniyoro dase inor fuain dottu ferot óito buli, Allah subhanahu wa taala itarar dilot mazé raham uán dito, koumor, mani dase dorod uán dito, tara aziya koumor lidar ókkol, kuala dinore aziya koumor fighter honnin lagedde. Fighter honnin asé de, lorai goriya honnin. Bangladecor zobinot mazé e bar kule añára dase 20-26 lak manúic zin bar kulottu guzorir, añárar dike Arkan azad óibo de no, Arkan azad goriya hon tara zin 12 lak refugee boniyoro. Juani ókkol ittiya terfalor roide adde zorot biziyor ittiya dorong har. E manúic ille azadi lowa fore diya, lidar ókkolottún. Manúic inore buhol loiyoro, ói gór hain dase ór fara tiya fara hain, fottí farattú edún edún fuain bana foribo, añára bajet dóiya así, añára bajet dóiya así, beggín ettefak óiyoro, aziya añárattú military loi mukabela gora foribo, en hoiyoro moidanot lama foribo, ze lidar hoór itattí. Lidari garet goittí. Yián de no, mani Zoom conference gori hoiyoro, endilla WhatsApp or, endilla Facebook.